Pini nili nali to mafan putat la VORENG Awarsai APHUTHAK nang than ponpo Indian Post Recruitment LABANGSO VORENG Awarsai APHUTHAK si nili ingthi thini west taminali tumpan nang than pachini ponikpo lapen apraksi KARDOM katuk avia fanta lapen nilimen ki katuk avita chinilo nilimen la ki avinasteron lapen nona litum ke langbam labang ki Karbi 2.0 YouTube channel la LABANGSO channel la jong si madu abang pu abang pili nang kohmri milang polda nani tum kachingon pen subscribe ikon lapen adung het bell arjanda thekloin dakana litum ber ponik denan lalo polda munili ajada sona ajada update le LABANGSO YouTube channel la upload tamina litum kachinda prang mate kilanglong ta prang fan la tang de pangcheng pon lo nang pini LABANGSO video mate la Indian Post Recruitment la so puthak le lang pon lo nang lapen jethan pon lo nang LABANGSO Recruitment APHUTHAK le jethan pon lo nang nalitum la screen along thek ponang po thak Post Office Recruitment 2022 application dates nalitum dakpen mili pini la so puthak ko puthot thiek pen update na piklang pon tu ikpo lapen notification name bang nalitum dak thek ponang po Indian Post Recruitment 2022 notification lapen released by Ministry of Communication lapen dak total vacancies nalitum thek ponang 98,000 plus dak tokpon lapen eligibility bang 12 pass lapen 10% to chok lapen graduate lapen postgraduate apos nalitum dak pen long ikpo lapen age limit bang 18.32 abang pro bang pitum applied on maple lapen requirement level bang labang national level lapen selection process dak written test lapen merit list APHUTHAK dak select ponpo lapen post office bharati notification bang dak November chiklo paklang pon iklo lapen post office requirement 2022 application date bang ha non la November kijutsi mulam stamina litum longpon ikpo mate thek pon long igil lapen last date nalitum dak December mulam se last date bang dak pipon post tami update bang dak fix pon pilang stami achik lo phan sidak tok pon chotlo lapen correction window bang dak December lo lapen Indian Post Bharati exam date December ot sidak piklang pon lapen admit card release bang nalitum dak December mulam nalitum update long ikpo lapen result date bang January 2023 mate morning sidak result bang pipon pon lapen final selection list date bang kadak January 2023 jo lalo Indian Post Recruitment la penalitum LABANGSO Indian Post.gov.in long dam penalitum lang dam ikme mate humri dam ikme lapen non dak Indian Post Office Bharati Circle West manalitum dak thek ponang po Assam Postal Circle long bang dak postman post fan bang dak 934 do lapen mail guard la 73 do lapen MTS post of on dak 747 an aposto ason dak sidak LABANGSO 90,000 so se post bang dak penangan state mat lalo state along stami thak pon lo son thak si la Assam state long talan ana posto nalitum thek pon long ikpo apranga nili nalitum han nampik lang pon ik elo mate nang than pon ik elo lapen post name educational qualification record bang dak naing ban nili nang than pon ikpo postman along bang nalitum 10% da chok ajada board school men chok lo lapen age bang dak 18.32 ang bong abang fu mate abang phinang pon la son thak thak sidak mail guard apon dak 12 pass nang po arta bang sivet la lapen dak MTS ta la son thak thak lo dak 10% da chok lo 50% marks nang po lapen arta bang sivet la lapen la son update kilong veria fanalitum LABANGSO YouTube channel bang kaching hon pen subscribe ikon lapen adung het bell arjan ta dui dakanalitum ber iklego lapen all putok dui dakanalitum puthot ber tu den la lo pulte munon pin ajada son ajar updates tanalitum long ikia fanlo mate long da prang ye fanlo la son thak si dak stenographer da graduate nain dak bangta lapen arta bang ke dak 18.35 ang bong anang po lapen asap sudah guidelines sedak LABANGSO article along kitok pondo go to internet browser and then visit Indian Post nalitum lo dam example so website along lapen candidates so tab requirement bottom and move the next registration apply a process mang labang ke la sudah registration nang po la apply fan aprang sinalitum registration nang po lapen that select the vacancy of which you want to apply and then start filling the Indian Post Recruitment application form la penalitum da post mang select nang po so post mate vacancy long sikai apply din ma LABANGSO vacancy da pen select nang po la penalitum form bang fill up nang po la penet complete the request details and then upload your signature la pen photo la pen mark sheet
lahai hui nalitum upload ignang po upload that pen feed nalitum submit the application form, pay application fee and take print out your application form lapen nalitum na fill up tang thai lapen documents samu khai hui upload tang thai lute nalitum labangso application na form bang nalitum print out nang po fee bang to dak kan manang ke hang la so teng nalitum pik nang po fee ki pinang labang Google Pay mate PTM lapen debit card credit card azat pen stami nalitum pigon lapen so application form nalitum print out igdeno kal pulote screenshots tame and igdeno lapen ako once ako dake tok dutulang once again verify all details you have the entered in the form, and if you find any error then make a correction immediately. Jong sinalitum fill up thai hin pen stamina ni chok chit that do pulote nalitum error nang klang labang so hon nalitum puthot ako tok thu pamenon lale nalitum submit no. Lapen use this guideline you can apply Indian Post Office Recruitment nalitum labang so guideline mate nalitum labang kachini kinang solo ka apply ye hot hello lapen dak Post Office Recruitment 2022 online form fee mate a fee dak pinai ni lin nak nang piklang pon ek pon nalitum fan application type lapen lapudui ar enat banke Post Office Recruitment 2022 online form fee lapen unreserved and 100 rupees lapen other backward class dakta 100 rupees lapen scheduled caste mate SC dakta 100 rupees pinang po lapen scheduled tribe long ta 100 rupees lapen PWD last tame dak 100 rupees ing siver lo anam bangke ki pinai the application fee afan dak 100 rupees bang pinang po lason dakta si Indian Postal Circle Recruitment nalitum labangso video description long tame link long igi labangso link long penalitum ajar ason details sai huita nalitum dak pen chini ikpo mate langlong ikpo lapen notification nalitum download ipula dak tado nalitum dak pen stame download ikme lapen apply afan online apply online Post Office Bharati 2022 labang nalitum la apply here put ke tok theklang labang so dim ber igon dak ber ik dat penalitum han official website indianpost.gov.in labang so web apisa long stame nalitum han nang pon ikpo nalitum la screen along ke theklong teng lapen dak pipini complain ni hazadi pula dak pen pimel stame nalitum nos na humri micheng lang pula nalitum dak option do register lapen aprang stame nalitum dak pen register tang pula nalitum sign in fit tame sign in ni aphan nalitum na sign in long ber igon lapen registered user pula sona chiklang pop up la so dim nalitum ber iknang po la screen along theklang labang so dim nalitum ber iknang po lapen nalitum user id lapen password mate OTP nalitum dak pen chipi iknang po lapen sign in pun nalitum dak theklang labang so dim ber iknang po jongse nalitum password cheating ni dat pula nalitum la forgot password dui labang so dim ber ikpen nalitum password ta change ikmelo jongse akimilang pula nalitum la dak pen ta long poni create a new account pudi labang so dim le ber ta chok lapen amopen nalitum la aprang channel nang piklang registration la so dim le beran ta chok lapen nalitum la akimi non akimi sina humri lang pula nalitum create a new account labang so dim ber iknang po dak ber ik dat pen fit nalitum la screen along nili na piklang pon ek pon nalitum han dak sabso loading sna lapen nalitum dak thek molong ek pon nili na piklang ek pon nalitum fan lapen la user registration nalitum dak thek pon long user registration nalitum check eligibility nalitum user id dak semar iknang po user id pula nalitum upper dan la register honi le na piklang po indicates are required the field la star ke do alman nalitum fill up iknang po user id nalitum da user id nalitum amen togol lapen 1 2 3 sta big do no lapen that check ability la bang so dim ber igon lapen available pula nalitum long ikpo lapen first name last name lapen hint question nalitum dakpen hint question person labang mo password cheating ni dat apit nalitum dakpen ingsimang si question dakpen nalitum chongwai pon igo what is your birthplace, what is the name of your first school la sona lapen nalitum dak answer bang tok dun example lapen contact details nalitum dakpen fill up on igon lapen country state kason dak se dak pin code email id mobile number lapen la captcha thekloin nalitum mobile long stami ka pregni list long stami ka preglo labang so a captcha nalitum ke ber nai bang ke la puakung ar ena thidi dak nalitum ber ignang po lapen dat la dak I accept la sodium dui la terms and condition
bangsa dim ber pen nalitum la register puthek loi la bangsa dim nalitum ber iglo pulte dakpen registration po dapen la registration date pen fit nalitum a form bang fill up ik me po ote fill up iglong po jala ancholo a process bang la sepinia video long bal ancholo la se video lang misen pulen nalitum share ik nalitum le apply please tak apply dunia bang po bang fitum du uta hai asinalitum video kan ma share on share igon la pen pojitang nang karbi ang long adangan ta asipinia video lang mal ancholo dome thakme kadu kavi karbi teach 2.0 youtube channel kelang ara do an panstame nilihin pen kardom